Songsarot tui jodi gom ham guribar sacche oi, soddo gom hamo gor, gom ham guribar jodi sacche oi, prithibit bek manuchunore tui huji ragei no paribi. Emon ekko manuj tui jodi sacche oi, hono jone mottun rag no odok, bejar no padok jodi sacche oi, prithibit tui hissu ham guri no paribi. Ekjone nale ekjone bejaro pebak, se jinissan iye gora poribo. Bekkunore huji ragibar sele to jinghanigan jebogoi. Tui soyong nije huji oi no paribe de, tokke manjore huji guribi. Je munuchor bo ei intention-e ham gorette, mui bekkunore yo huji thedak, ekjone yo bejar no pedak. Te ajole hissu ham guri no paribo. In fact, se chestagan gotte soyong te nije peace experience guri no paribo. Senotte Buddho hoi, "Obadeyya onusaseyya asabbasa nivaraye, satang hi so piyo hoti, asatang hoti appiyo." Jokke nahi ekko dharmik, geniban manuj, strict manuj, binoy porayon manye, gom gom peye manye goman sigebo, bojonganore bad dibatte, bojonganore condemn guribo, iben gom noi, okusol, bad do obo, goman dorilo hobo. Sokke somoyot hi hobak? Mot heye, jehetu mot heye gom pan, sanda guriye, sanda guriye gom pebak, sure sur gom pebak, pajiye paji gom pebak. Tui jehetu silo hoda, niti hoda, dol sanskaro hoda, poribortono hoda hobe, siunottun gom no lagibo. Sanda guriye manyor hanot sal pudibo onekor. Mot heye manuchor hanot sal pudibo. Deng baji manuchor hanot sal pudibo. Tore ingiri bekkune hoj pebak. Senotte bekkunore huji ragem ham gurim honodin oi no pare ei jinissen. Bhogoban Buddho iben senotte hoi jeyede. Satang hi so piyo hoti. Sot manuj jara obak. Hintu tui jokke silo hoda hobe, somajcho je hamandoi borbad jalloi, society bo jendoi borbad jalloi, dhormogan jendoi borbad jalloi, jatto jendoi borbad jalloi, senore jokke ekka iye gurinei hoda hobe, tui no guribette hoda hobe, mana guribi, sokkene hi obak, satang hi so piyo hoti. Gecche gecche poranor monottun jara jara gom, tara hobakke, "O bhante gom hoda hor, oi de do omuge bile gom hodagan hor, siyen ona dorkar." Sot manuchchorune tara hoj pebak. Osottune do bejar pebak, asatang hoti appiyo, opriyo obode. Mot no hana, mot sek gorer te soyong dogon ele, aro juj guri mot kini hai hoite aro. Hodo modo urung turung ei se guribek dogon ele, te nije nije aro ei se gore. Te sen hole rag no udibo tarattun? Rag udibo. Te thik senne, deng paji sanda gundo guri manuchchore somajcho borbad jaiyo goi, sanda gundo no goccho, man morjoda ekka rago na, emba emba manuj jodi honge oi, rag udibo, tarattun hanot sal pudibo. Te gom hoda hudu hoi paribe tui? Senotte prithibit bek manuchchun huji obak, mui bile ham gurim edokke. Sen jodi sacche oi tui, to jinghanigan soyong tui huji oi no paribi. Senotte Buddhore yo bekkune honno pan. Senotte matter-an bujibar age, gom ne bojong ne. Patturu turu bekkunor mongol ok, gom ham punyo ham guri thago. Gom manye poranor murottun, ribengor murottun jara gom. Gecche tara gom pebak, "O, oi de iben balatte, gomotte." Ar Debodotto dagi, Debodotto patti bo do siyot always birod goriye thebak. Haron tara, ei je bo seni gotte yo tara, no degone tumi? Te tui ekku dellelit guek guek gocche sugorore jodi tui gome gade gada jodi dol ekkan dup habor uri docche, tattun gom no lagibo, alsi guribo de. Aro hakkon ene jeplek, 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 ei sodo gom lagibo de. I thik siyan onek somoyot pap ham guriye manuchchoro pappano gotte gom lagibo, senotte punyo hoda, kusolo hoda, poribortono hoda, mot no bechcho, mot no heyo, maramari no goccho, ei se deng baji no goccho, sanda gundo sur no goccho ole bejar pebak do siyuni. Te songsarot hingiri bekkunore huji guribe. Hintu jara sur gom no pan, kormo phol bichchot jan, niti adorsore gom pan, nijor ekkan self respect, nijor ekkan dignity, man morjoda, asoron, binoy ekkan thana dorkar munichchoror. Ei jinissen jara hoj pebak, tara hobakke, "O bhante gom oye," patturu turu hobakke. Ba ekko dayok ele, "O pholona bile dada, beibo, beibutto gom ham goror," tara hobakke. Gomune gom hobak, satang hi so piyo hoti. Hoj pebak tore, aro bol dibek ki uje ebak. Osatang hoti oppiyo, guek depelek depelek gurile manjore, iye gui parang, sugorore parang tui ajar gade de perfume tarfume gule de tatte sini jojjo nei do. E pap guriye munichchor onek somoyot e hole bile dhormo silo hoda hole ek daitto rag udede, bekkun do noi ni. Sedokke oide ai songsarot bekkunore huji rage no pare. Bhante oi biline mui bekkunore huji rage dong, Buddhoi huji rage no pare. Buddho Bhogoban ja ham te mongol ham guri jogoi, mongol ok, suk ok, santi ok.